sini belai kuno rasa mungkin sini takut okra jotono norok jotono sini sengbo norok sini mah hai norok hamza mah hai no sengbo sini tara no belai kuno hamza go borok bai seng balbak sake khat hamza ke sengbai kabang mah pandaro rasa mungrok tai kabang mah tokero ama hero ke seng tolai te nok ni borok sungno sini artist seng belai kuno sini rangsak agar apa kemauan sini bekal belai kuno hamza World Tripartite Association ini kono bini mukumono tu kisah misah pandaro khaina ni wasulai mani siapa pandemic ni jorawa corona ni bagai seng musa primary belai kono jora hamya sini bagai ke abang bagai no akai tono suri nai sini tara jesuk je khayo thangka ajaga belai kono tongthok fransat ni khai kaitor bono hamai rui bono khaksangma rui tongthong tai bini no bini family basi dong tai sajala trongai dong borong no bo hamai ri tai no nukung borong no hamai ri kaitor suba thelai ka koi klo ke ini ke no nukung borong malai mani bagai belai kan hamai ge sentabu sini puila ono seng bini bagai kasih menukung rui bono bisa sini berkali suri lah ya na abon ya kalau sini je kita sengbono cubana hani family sali abon orang tak catang ni je salam sunai kini orang mesti salai na seng testimoni dan jaza oh puru sengto kebang mas hal romi tongka kebang mana sini kothoma tongo kothoma roni bisingo bo corano bo salno bisi itu mangku orang seng bisa share kali na ga as orang tu kok salainan bagai tu sangkaya ke pada sang kuliah ni bukan panda sang lainnya ga panda sang lain orang masuri lainnya jadi suri lainnya panda sini orang nok pang juk tongo itu bini logi no sang bisa kuliah sodi kamsa sering tongo amun ya kalau start kaya sang sini orang hai mangga hai bin bodo all Tripura Artist Association ni hai mangga hai ro ane logi sambe bome nukung kaisan borok borok to no amo kale ke kaitona hambai mari bo borok nukung kaisan borok ni tine o jaga khai sokai leja langma thansa borok wangfuma thansa chole lena bo borok thansa omo hai ni bagin tine omo hai tine khak samane pandan bo borok to nukung ni borok ni khai nda khika abo bale am kaitona hambai ro taba ang churi nai bini langma bini atta samjeng na ni baga ang sa kaitona ni ang samna shuru sukno hane apa mai ganang kai nor bis hambai mari o tini ne omo hene bini in salt lo mi moni khakso pamda o bini logi sum bini bai bandaro bini langma thansa kai apri thansa kai samu khlai nei bodol bai tini nok khungni jo bono tora re oya ko ham khite dul tongai ro bini buma bufa bai bandon nok khungni borok tai प्रत्येक borok ni khawa
kok sari wa yago tini khak sama pando doktono mata malai yago bini attar shantini bagi doktono malai man abo beleke hambai dei kaitor na ya pranai bo jekhana khne tongthong yang masingo mane yango bo hamya sayang bo besu kosto tekto mane yago bini langmanu bo masolang bini bo besu sungmani tongmang na ya brebakse himlan mane baya bini nog khune borok hik sarong bai taku khugru bai bo tongmani sungmani hai phana kaitor kono nangjagi chulangkha belega hambai bini langma bini phola kaha bai chukna haut hanga ya koi kaha himnai rok bini nok khune bora rok bini ama babu bini bai bandu sani joto bora rok bini langma সমani পড়েব বিনি ফলা শান্তি মানানি বাগি দুজনে খুব থই আশুরি মনার আসুনা আনি কইমো হামবাই খাইতো Hambai kaitono amen. Gesang tabu kobongnai jotong asuk di tabu kobongnai kaisar samung sini takuk